Было лишь такие слушать не вообще. العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا حي يا قيوم يا سلام يا كريم يا غفار يا ستار يا عزيز Аллаху милостиви, спусти на ову нашу землю кишу милости, а не кишу патнje и разаранja, искушenja, rušenja и потопa. Аллаху svemogući, на humusno zemljište, на kišovite stijene, utrobe dolina и korijenita drveća, спусти нам кишу из Твоих облака, амин, ja rabbel alamin. Аллаху plemeniti, neka kiša padne на нас и oko нас, на нашу угодnost, а не protiv нас, на нашу неугодnost, амин, ja rabbel alamin. Боже, подари нам кишу приятну, угодну, родну, обильну, натапајућу, која ће ову землю напојити, од које ће земља трајне плодове давати. Амин. Аллаху милостиви, кишу нас обильно баспи и не дај да будемо од оних који губе наду. Амин. Аллаху свемогући, нашу землю и све живо на њој снашле су неволје и муке, завладала оскудица, па нема никог осим тебе коме наша našu muku možemo povjeriti i nema nikog osim tebe ko nam može pomoći. Pa te molimo da nam se smiluješ i da nam pomogneš. Amin, ja rabbe, amin. Allahu milostivi, daj da nam uspije ljetina. Neka nam stoka daje mlijeko i spusti nam, Bože, blagodati s neba i daj da nam poniknu blagodati zemlje. Amin. Allahu plemeniti, sačuvaj nas od muke, gladi i nemorala. Bože, oslobodi nas od onih iskušenja od kojih samo Ti oslobađaš. Amin. Allah, milostivi, mi zaista samo od Tebe oprost tražimo. Ti mnogo praštaš, pa nam daj obilnu kišu iz neba. Amin. Allah, milostivi, kišu nam obilno spusti. Kišu nam obilno spusti, Allah, uplemeniti. Kišu nam spusti, molimo Te, o, milostivi. Allah, milostivi, spusti nam posuda obilnu kišu, prijatnu i plodnu, korisnu i neštetnu. Kišu kojom ćeš živjeti zemlju, napojiti žedne, učiniti je gospodaru naš poukom prisutnom i odsutnim. Amin. Allahu milostivi, napoji nas i našu zemlju kišom i nemoj da budemo od onih koji gube nadu Tvoju milost. Amin. Allahu milostivi, napoji nas i našu zemlju kišom i nemoj da budemo od onih koji gube nadu Tvoju milost. Amin. Ja rabbel alamin. Allahu milostivi, napoji nas i našu zemlju kišom i nemoj da budemo od onih koji gube nadu Tvoju milost. Amin, ja rabbel alamin. Rabbena atina fid dunija hasenatan wa fil ahireti hasenatan wa qina adhaban nar. Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyatina rabbena wa taqabbal du'a. Rabbena kfir li ma li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumu hisab. Wa'fu anna ya karim. واستجب دعائنا برحمتك يا ارحم الراحمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحه